ta? Thoning. Kholning. Thoning. Ha? Thoning. Thoning. Thoning na. Thoning. 65 year na. Kum 65. Get Well Clinic Diagnostic Center, Chingkhonpang. Doctor Hegin Tungdim, Lhungdim. Ama koma kivetsah ama hi. Spinal cord. One, two, three. L3. L3, L3 le L4. Chi agopa hi damlou a sei hin. Vui a sei ama hin. Ken ka vet dan toh vang hin. Akikhi jep kit e. Ama sei toh kei sei kibang kit jep. Lou la ama nu. Itia na la u ta chi. Iti ne ta nu. Sot ta. Date kijih ve ta la. Tuni. Tuni na la u ham. February. February lha date 19 a la u hi. Chia chuan na jap la lai di hin na. Ginmo thei chu tamtah anom mai thei nante. Ipi chu hile ama hi. Lai kichanpi. Thisi. Thisi kila doh a. Chule sunga hi manchah kiheng a. Adang dang toh. Kibol. Kong ke, kong ko he han dan he. Ana ve u. Pouch taru. Pouch taru. Pouch ta. Pouch ni ta. Di chu, di chu. Ama hi ai thip le sa. Ai thip le sa. Neo jom lo. Ding to ai no. Ka bol ta. Ajo ai nu chu, ana kijan ni. Kap lai chu. Lai nap pi in. One, two, three. L3, L4, L5. Chisung kah hi ama hi kisel na hi agu hu ipi kisei tia ha. Kichi jep ta ni. Hichu chu, adam lou jeh in ama hi hung dam le. Chi agu chu Pathen lungsetna, sei dinga chu abol behseh um lou hin ahi. Adam lou ti ding, na ti ding ama. Pathen phasah le ahung dam ding kinem uvin. Jania chu nanu chu ahile, agu chu mang na, kihit ni me hin na. Nanu chu serious oi, asia serious oi. Lai nanu neo hi le. Kanu len. Nanu len jo na. Nanu len hi le. Ma hi. Maung tam mo be be. Kon kigoi tai ta na. Chu ko ding lou e. Atia jan gun a le. Asunga anai um na. Chu ko na hit kha le. Thagui ko an che ji na. Asu kha na thagui ko na. Thagui kho sukha phat le hon nasa ji. Ama hi akong hi cha su jang ji talou na. Hung kon ji, hung kon phat le chu nom asa e. Akon phat le che kha ji lou na. Tia chu adamna ding ngaitona jal a chu kana chan na. Henu dingin lang lampi hung jot nom le. Lomdom nasa na. Hichan chu hitan tin, video jong mailam a hoitah tah in semdohna ding, hung damdohna ding. Hicha chu kilamto kit diu ahitai na. Tuni ding chan chu keini jong kijen dan information ti ho chu keini jong kahin pe hon tin. Hia chu gamsung uva koi tabang kijen nom um le, mun ong jing nalai e ti jong chu ahi. Jongle video chu hichan chu tante na. Ba ke kan kisung kin. Sum lama kahung kichip kit diu ahitai. Sopite ho, tua hi sopipa u hi, ama hi in chunga pat a feet 7 vel a khilha ahin, aman jong X-ray akilah in, Doctor Hegin Tungdim, Lhungdim. Aman ana lahpeh chu, a result chu, amai lang seh seh kap in, anung lang kap lou jin kana ve thei hen pon hijongle. Pathen a kona hetna, chihna, thepna ho, damtheina ho, chu jouse chu ana kitong in. Keini jong la hi kachan peh tan, ama jong hi, ahi, ichan condition. Eu, khovei ka houpi to, nom dom am, pha dom am? Pha dom e. Nom dom nasa am? Khatvei hung tai o. Khulam a pai in lang. Khatvei hung kit in o. En tavai. Ajo a toh te dinga ichan na ba am chomkhat nan sei o. Anom tom tai tua. Ajo lama chu lampi jong ajot thei lou ahin, kana kap doh man pon, hung kon tho lou a hung ahin, tua hi straight na um ahin. Aman jong ahung kidip thim a, ahile, dam ding ahi ti chu, na tahsan soh kei diu ahin, ama jong hung dam ding ahi, Pakai Pathen hatna jal a hung kingah ham ham ding tai. Ama jong hi Zomi colony a um ahin, isopi ho, koima dang ahipon, isopi ho mama ahin. Ama jong hi tomngai tah a carpentry natong ahin, mistri ahin. Hung dam teng le, sum le pai jong tamtah Pathen in hol theina, Mangpa Pathen in hung pe hen o. Dam theina hung chang tan. Ole, ole, thank you. Ya pu, na min bang e? Thangkam Vaiphei. Kum ijat na lhin ta? 73, 75 lam kata, 76 kata hi. Oh. Hoilai veng a na um ham? Tuithavi. Oh. Na kisukha na ipi ti na kisukha ham? Tu ye kavit le kamu hi le, sija ni khat ni hung kifat, akifat lam le kihe lou, jingkah katho le kamu kol tai kati. Iti chu. Lai, na tahsa hi na ngong hung mo soi ham amacham a? Accident ipi ti um ding lou na. Accident ho chu i lam kamai gu ho katao ro hi le chu hi na. Hi hi thi ni ve kijong ta chu. Oh. Hi a chu in tu kamu lamkai hi le chu. Chu hi chu. Oh. Kamu le kami thi khat lang khat lamkai sing thei lang lamkai sing thei lou te te ding. Hui na mu le tho jou lou kana. Oh. Jan ni ni khat ni bou si kifat na hi. Ipi lou lou na ne am? Wa, sa lou kana fu. Hospital a sanga na che ji lou ham, doctor, district hospital, doctor ni jal a na che kha lou ham? Che lou. Gospel damna chu na kisonpi jing ham? Achi. Na o thim ta ve chu a. Velha dinga na hung hei, a le tahsan a na hung ham, hoi chi ham? Tahsan a kahung chu. Aphai, aphai, pupa hi, mang mai ngal ta keu pi bu vin. Keini kabol thei e kati pon na. Neo khat be phatchom kha le, ahilou le, 100 na phatchom kha le, tan na. Pan ha ta kan lah kit dei tan. Neo si Pathen ahi jeh in. Pathen khona koi pan u ti o, he pu. Tua hi, lai ipa hi, ama hi aban hi, akisukha kal. Kum ijat ta ipa? Kum 25 val tante. Kum 25 val tante tin, lai a hi apoh jeh in. Hilai a chang hi. Hilai chan hi. Apoh jeh in, akikam dan in. Ga dom taro hepa. Ani nin dom taro. Langkhat kho jang. Chi dom jou talou chu hi. Angle hi langa um. Akikhih dan chu hichan hi. Chi masa jo. Lai hi akam dan ahi. Tua hi keini jong kahung kijan han dei tan. Kum ijat nei ta hepa nang? 45. Kum 45 hin, kum 45 sung nat genthei hahsa tan thu ahin. Kei jong, kalim kamel hi imacha kahi lou maithei. Hetna chihna hung sang tahtah u nei jou lou. Keima dinga jong thilpha jong kiseidoh jou lou. Hitobang bep ma hi kom eibou in hinlah Pakai Pathen in. Tulai a, aching amol akhan pon, abonchauva Pathen sem cheh hiuvin. Masang lai a, kei bou bou tio chu hithei louvin Pathen in, kei jong chu, Pathen in talent eipeh chu ahi banga kamanchah lou a le. Mi khat, kei lah dohpi a mi khat apeh kit thei jeh in na. Koima hi akihamphao thei kiumpon keini jong. Tua hi aman jong hung dam teitei na dinga hi nasatah a kahung kijan han dei tan. Hijeh chun sopi u le naote ho. Tia neokhat highlight kan bol meimei hon ahi. Tua hi lai nute khat, kana jan in, agu, my spinal cord, akikhol hona hi ama hi sung ham, sung ham ipi ham hi no. Sung. Sung a hi ata a lai. Chu result hin vetsah kate. Ta. Achan un result ahin tahdoh in, hung kit nai tan a. Ama a result hi, ahi chu tama. Tin choi taro. Ahi. Lai mun chan hi. Lai mun chan hi. Balha. Abalha ti dia chu mialsi. Neokhat. Angim ti di hi. Agu vat chep ta. Chuti a chu, amai na thu lala. Phat sot na pana kimuto te tin. Buina hahsatna jal jeh in, mi kimo mu to jou lou, ama jong dingpi. Hoilai tah na um nau chu. Jang Goulin. Jang Ngoulin. Oh, dingpi lang tare ipi ta. Chamtal na. Bolma kom lang na. Tua hi ama hi. Ahung dam ding nga deu ahitai. Tabang result hung soh dem ti hi. Mani jong Pathen koma kigeldoh to tau te o pi. Na min toh na kum ijat dan sei o, iti na kisukha em neocha. Ka kisukha na hi ka mun thih kau jeh in. Song chunga ka kitah hin. Phat sot tahpi ka na thi mila. Hang nunghai doh ka hi in. Kang nunghai in chun jen hun phat lang hang hi in. Chai ka bong bong a ka hung va a in lang kan chu la hi in. Tu hi a kum thum na kai ta ka kong nat kal hi. Keima hi le, Jangolin ka hi in, Chinlam ka hi in, ka kum jat hi, ka het thim lou chu la. Kum 60 lang kihi ta lou ding ham na. 60 lang kihi tante. Tunia pharmacy a thil asolut jat mong mong hi 1570 hi. Nanga jong khu, chi jong chon, nang jong khu chon. Tahi kijan na man, kahung kisoh kit ding ahitai.